Nembagarabi tayo manen kakailyan itaket Abril 22 nakadapulo kadua ti serye ti panagibasa tayo iti dandani kas panangrambak iti Abril abulan ti literatura nga Ilocano. Nasayod pa lang ti panagsaw tayo ta saan tayo pa nga naramanan ti Chikuain ni Apong Abe. Kat just tagngina kini Derek Marcel Llaves dito yung t-shirt na dinisenyo na yapay. Sakbay nga tuloy tayo gayan tayo natin Chikuain ni Apong Abe ramanan tayon apang pasayod tintay pa nagibasa kagadigiti dandaniw dagiti mannaniw iti Hawaii. Dagiti Ilocano iti Hawaii ket isuda dagiti nagkakauna ang OFW ti pagtabog ti dekada siglo naka-20 siglo isuda ti muna napan sadyay Hawaii kas agpukpukan iti nagatuyen unas ket gamot na nang rugi iti panangtawing da dagiti kamong ti pamilya da tapno maramanan naman ti agbiag iti awawagan da iti paraiso. And pakaragsakan tayo ta naitugod da sadyay ti Ilocos wenno ti kultura dagiti Ilocano agarup amin bagbagada pekindi nga at adda pekindi nga na Ilocano dagiti Ilocano di Hawaii ket may isa ka dagiti sandang nabaybayan ket ti panagayad da iti literatura ken kultura ken ti panagsurat da iti banawag ti kinamannaniw da ket may isa ka dagiti kalatakan manurat iti Hawaii ket di Apo Mario Albalos at aksangga sa santayo nakasapol iti daniw na ngayon tayo kumamat ibasa na immortalize iti nagan na kan iti Pedro Bucaneg Award and then Albalos Award nga isisponsoran niya po Jenny Agkausin. May isa kadagiti nalatak manurat mo naman naniw at dapat iti Hawaii kat niya po Pasita Saludes nga initially pampanood tayo kung mga iraman kadagiti mannaniw ng Ilocano yung ganding tayo nga iraman isuna kadagiti mannaniw iti Hawaii grupo dagiti mannaniw iti Hawaii karaman pa dito ay Apo Amado Euro may sapay kadagiti mannaniw ng Ilocano kunamla no putar iti daniw ket kasla makinati pagpabusyan iti mais ya nagbusino kara panakpak as diti panagdandaniw ni Apo Amado Euro sa nakalaklaka kadako dati agsurat iti daniw ibasa tayo pa iti daniw ni Apo Francisco T. Ponce ni Apo Saludes ket taga Ilocos Norte ya Ilocos Norte Ilocos Norte Apo Amado Euro taga Ilocos Sur Santa Cruz Sinait Apo Francisco Ponce taga Ilocos Sur Mutlaeng ni Apo Arnold Baksa taga Bakaray Ilocos Norte dagiti upat naipayandan nga dagiti kangatuan na pamadayo ti Gumil Pilipinas kini Apo Saludes ti Leona Florentino Award ni Apo Amado Euro Apo Ponce kini Apo Baksa ti
Pedro Bucanic Award. Talagang susiglat dagiti tagaway niraman mo iti grupo da Apo Fred Kibol, ni Apo Corazon F. Quiamas, ni Apo Rudy Rumbawa, kini Apo Jonathan Turiser. Ni Apo Fred Kibol ket taga Ilocos Sur, ni Apo Quiamas ket taga Ilocos Norte, ni Apo Rumbawa ket taga Ilocos Norte, ni Apo Jonathan Turiser ket taga Anlakapan, Cagayan. Amo laron ko. And santayin yan raman dito'y Arnold Pascualose, nabasa tayo nila minsan, ni Apo Aurelio Camili, nabasa tayo matindi ni pangrurugi tayo palaeng. Ken dagiti dumapay aman naniw, kas kada Apo Laporga, da Omar Piso, sino pay. Gapo iti kinawan ti available adaniw da. Kastamat Apo ni tinasiglat novelista tayo ni Apo, sorry mano Apo Norberto D. Bumanglag Jr. Sorry, andyan nakasapag ti daniw. And malaksin nga nasiglat ang novelista na Apo Bumanglag ket nalaimot aman naliw. Ket generally saan lang nga particular kadag iti manurat iti Hawaii, iti manurat iti abroad, at adda nga sinursurat da hindi nandaniw da ti iliw da iti Ilocos, iti Ilocanja. So adda nga da di iliw da ti mabasbasa tayo no ka, and kas fan ti daniw Ilocano daniw kalikag kuman tayo kung mga adda kumapay nga agsurat da hunag daniw da ti maipapan iti ayan da lugar, ti dinapatan da lugar, ngetan ket mabalin mong ibaga nga kukwada na dison ayan dagiti Ilocano. Malaksig ka sa magmamanong article ken iti kolom ni Apo Rick Agnes. Ayan ta adda nga sadya ti nakamamantayo no kasano ken anya ti kasaad dagiti Ilocano sa Hawaii. Ta saan nga kas kaburnok dagiti sursuraton da nga may papanitayan da lugar. Gapo ta ayang nakunakit ni minsan nga at the tendency nga minti man na nga at nga daniwan na di iliw na dajay panang sirsirig na kadajay kadkadwa na nga labati na iti nakayanakan na daga. And siguro ay iti dawat tayo nga sapay kumata malaktawan tayo dayang pagteng uno estado ket adda ko man nga iparaman tayo mat kadigiti kadigiti nabati tayo no anya mat ti kasasaad tayo iti lugar nga napanan tayo particular ti Hawaii. Well, at least iti biyang ti prosa nagdumnobela ni Apo Mario Albalos ti may papanti Hawaii. Dagiti sarita ni original novela ni Apo Ponce, dagiti sarita ni Apo Arnold Jose. So orekas kasano makita tayo ti ladawan ti Hawaii. And pagimbaga na tapos nako dagiti dinawas a kolom ni Apo Rick Agnes adu dagiti namamon tayo nadadal tayo may papan iti kasaad dagiti Ilocano ti Hawaii. At kastapay hintayon rugyan ti panagibasa tayo iti dandaniw dagiti mannaniw iti Hawaii. Unan tayo ken ni Apo Pasita Saludes. Iti daniw na napuluan iti natikag akalman.
Maalingag ko ti awang ti dayeng. Manipod na wanerwer nga angin iti malem. Akasen na ti lemma ken arinedned ti saem. Tapno natikag akalman inna pasagneben. Umapiras man tinabara puloy. Kasilod di makabibinig nga apros. Tabukray na ti alawig ti biag anang bungon. Iti sariked-ked nagbuligan ta abinangon. No agdalyasat parmatak iti natigkag akalman. Pilit agtignayak mangdalus iti dalan. Bareng dagiti siit maiwalinda a makarudak. Naalikaka adapan amang panurnurto iti nagnaak. Datong ay pasirat na ngayed abigat. Kadagiti dipay na tineb nagkaadu apadas. Kiray ken talukatik inda kuma pumadpad. Day tabitek iyar araraw rumuga ken nariknak. Tunggal timudek idi tikanta tilubong. Anabnot ragsak ubbaw lunod ken simron. Pinadas ko supringen agos inak masuba. Natikag akalman masapol apag pasagnebek ila. Gustegnina daya ti Daniel apo ni Apo Pasita Saludes, Leona Florentino Awardi. At tayo mat isarono apo ti sumagmamano. Bagbak tayo kaslabusi kaado ti Daniel ni Apo Amado Yoro isong sumagmamano. Daniel na ti intayo basahin. Manipod iti libro kastoy ngayon bunubun mi dagiti balikas minedit mi gina Apo Joel B. Manuel. Kinaasino met daytoy a panagbirok danoy ni Apo Amado Yoro. When adda dagiti panagbirok iti kinaasino itoy a panagtawataw. Ala amirisem man tiriknam. Adda dagiti kinapudno. Matipay latta ti tinapay matnag dagiti murkat. Malmusak iti iliw iti sigga iti ulimek. Umul ngamin ket daytoy a komunikasyon. Kunak man na awanen dagiti sa innek. Naugutanen dagiti matak nga gururay ken ka. Kayat ko denggen ti uni dagiti kundidit. Awanen ti saem na ukritan na barukong. Imarisak daytoy amalem iti lumnek nga init iladawak ti sardam. Kasla agburayok ti sem ken tarigagay. Lumabas manen ti rabi nga awan dagiti nabiyag a derepdep. Awanen ti banglo ti sabong ti dama de noche. Siyak daytoy iti linabag ti daniw. Bayam ambukelak iti dayeng dagiti agaw awir. Kadagiti simmang bay asaringit daytoy akapututan. Suksukugek lataman ti pakabuklak. Magnaak iti igid ti dalan. Bareng no adda agururay a mangawat kanyak. Iti kanasyak. Kadagiti salimsem ti sardam. Ken nalnaawan akaltaang. Masapol kumet ti imeng kaayat. Ururayak tunggal darikmat ti panagkayab-kayab. Ti kayo manggi wenno puraw akalapati. Ngat wen dagiti sinilong panawen man ti panagtalon wenno panagani. Dagiti apit ken binetek. Mailaunda iti sarusar bugas ti biag. Daytoy gupit ket dagiti kalapati. Uray dagiti salapingaw urayek tumanen. Nagampayag da sa danto si amo disso. Iti abagam anak amal iti binatog dagitoy adani. Diyos tagina dayto muna adani ni Apo Amado Yoro ket pinaneknekan na jay natakamat tayo nga at least iti duwa nga nabasa tayo kat adda iliw da
ti dinaniw da imbes nga ti kasasaad da sa Hawaii. So ti magsaw tayo kadagiti dani dagat dani dagiti maililiwan ng Ilocano. Dati apo ti Chico wine at templa ni apong abe. Ang basa tayo ba iti may isa daniw. Ito da medyo madlaw tayong ladawan ti Hawaii. Puswak. Kayaw da ito abuya. Kinakaparaswaan. Nupay aramid ti ima. Isinan burayok. Sinan bukayab. Kendisuor iti hotel iti Garden Island. Jack manen nagawidan dagiti agayos a balikas. Inkurit ko sakbay ngagpukaw akas lasok. Wenno mapuros alinnaw. Agmartya ti darikmat. Agtignay ti pagurasan kadagiti betek. Asumalpa kadagiti sangatan. Ti arapaap. Wenno salugan dagiti panakaimbyerna. Ken inana dagiti sagpaminsan a mapaksuyan at tinamatan. Adda dagiti isasarek iti daramwangan. Dagiti gandat ken panagem ti iliw. Uray dagiti panagalmusar iti agligsay. Matnag ti tinukel ti burayok. Agdisuor iti barukong ti danaw. Agkanta dagiti bilit kadagiti sanga. Aglayagmet ti arapaap. Kadagiti daluyon. Iti buya ti panawen. Iti panagdakiwas ti nawaya a panunot. Iti likudan ti panakabannog. Ti mangbangged ti burayok. Agsarai silatta ti danom agparsyak ngagdisso iti dakulap. No basbasaan ng iti dani ni Manong Amado ket kasla pampaniknakan lang pudno a paraiso ti Hawaii. Makatignay kasla mga arit nga mapantay ti Hawaii. Sumaron no nga basaan tayo ket daniw ni Apo Francisco Ponce. Ginawat ko dati bandawag ngayon na ta taksanggas at saan nga nairaman ni Apo Ponce kadagiti inedit tayong antolohiya ti Daniw. So nga ang sarak tayo ti daniw na anday pa black iti Abril 27, 1987. Ito iti daniw ni Apo Francisco T. Ponce. Iti moderno arupa ti lubong. Tanarang ayen ti lubong. Ket saanen naburburtya iti tao. Ti panakaipas ngay ni Eva iti tapok. Iti malmalday ni Adan iti paraiso. Tauray pay dagiti animal. Abang sirsirip iti kinamoderno, nakastreken iti aniniwan ti tao, kastamet ti siyensya ken pamati, nupay nagduma ti lubong da. Patyenda na may maysa ti panungpalan, intun masangal ti padepa, wen narang ayan ti lubong, ngem ti tao dinto latag patingga, ngagbukbukibok kadagiti datlatlag angata-ngata. Iti lawang, iti daga ken iti barukong tilasag, kas kadagiti kalalautang ngarikna. Nagtultuloy latta amang ar ti kalasugan ti luwa, amang pisang ti kinadaeg. Tanarang ngayan ti lubong, ngem tinto met laeng tao ti mangreba, ti sinangal na paraiso, nawan patingga ti gilayab ti barukong. Justingina dahi ti daniw ni Apo Francisco T. Ponce. Sumaruno Apo ni Apo Arnold
baksa. Saan tama magagati ko? Instrumental. Kuna na po marlon na mga instrumental. Pinadas ko tinang kita tatay YouTube dati kanta ni Melo Santiago nga iliw. Ngam sa nga napintas na jay registro ti ko ati audio. Medyo sabog. So nga dati latan background tayo. Sana kami nag-practice eh. Ito'y Ita Asardam, dani ni Arnold C. Baksa. Ita Asardam, kalpasan ti panakay dalimanek, dagiti nangananta. Agtugaw tamanen iti patyo, iti likudan ti balay. Inal daw maudit ti kastoy ng aramid. Manipod nagpamainland ti kimot kadagiti upat subwal. At dadaaminen sa jay. Saklot mo dagiti dakulap mo. Botelya ti pilsen met ti bakkel ko. Manmanong agtimag ta. Ngamnog sarita ta. Pagpatangan ta dagiti banag. Ana dagdagulitan ana pagsaritaan. Kas man nagtulagan ta. Akas kadagiti imunan asardam. Sikat yung muna seknan ti saguyap-yap. Good night. Yagek mo dito yung muging. Sayarudok mo ito munay. Mabatiak ang mag-isarsarita ti Rabi. Yustagina. So at least natidani na po baksa. Nakakita tayo di isang kapirigis nga ladawan ti pamilya nga Ilocano sa Hawaii. Napanawan na yun, pinanawan na yun dagiti anak da damat yung biyag da bukod da biyag sa Jay mainland and nabati da ken ni kasimpungalan na ang palpalabas iti uno mga uray iti sa guyip-yip da and medyo naliday gaputa isisuda lang aro din nga nabati iti pagtanganda and mabati mag-isasarita iti Rabi najay persona iti dani ni Apo Arnold Baksa. May sapay adani ni Apo Arnold Baksa may papan iti sa innek. Pinauluan na iti apay nga sa innek iti sumipngat. Jack kayaten tagtagainip iti awanan iti pagturungan. Kasi di Rabi natagainip kumanen ngay nagkanak. Ari nakusnak iti ingget irot nang sanak. Apay akastaka. Apay nga iti tagainip laing asumuknal ka. Ag sa inay kakadi manen iti umaya sumipngat. Iti panaguyuy nga ti lubong. Nabalitukan ti kay papanan. Iti panangipariknam iti pamateg. Ito'y kararwak nga dipen tadungom. Nakaposasak sakbay nagsarak ta. Ngem simuko ti kararwam. Iti arasaas ta panunot ken pusom. Sinupliam ti inyalati kong apoy. Uray amom ti pagluglugarak. Ita Rabi, jakon kayat ti mairidapay. Kayat ko takwaten numay ka siririingak. Numay ka pudno ngayayatenak. No saan, ipanuray kon tegtalinaed asiririing.
Sigurado ak tumeten na jak agar arapap nga itilubong si bibiyagak. Nga mituloy ko lata timang pasungad iti sumipnget akamang ko iti kaawan mo. At dalata di mas baalan nga iliw iti umay mo tatirik na binayak. Anakasigad iti kaunggap. Arunan na ti amin ko iti lubong. Sana sumina ti lagip ta saan na pimusay ti pamatay. Mustangina da ti may kadua adanin ni Apo Arnold Baksa. Basahin tayo matidan ni Apo Fred Kibol nga damat lang iti dati a libro. Napauluan iti panagsara. Nagdumat dalanta. Siyak si Sika Rosas. Ngemidag kurus dalanta. Jak ninamnama. Addakan ungto. Iti dalan mo ken patay. Timmalikudak. Ngem naawisak rungsot. Ikkis adipen ng musgaken ka. Ket nagsubliak. At adungaw, natungpalen, ket limitlitak iti sango ag sangsangig nga adalan mo. Anya naranggas, agkukuros mapirpirsay alasag, impakita na rayrayab akawes mo. Iti umuna gundaway, nasugat tiriknak, iti nakitak nakakaasi alangam, ket kayat katulungan. Ngkaslapoy iti tikag a disyerto, tinalabaga ang mata dagiti Pariseo, aming ipangpangta iti kum iti Galilea. Idi mo batugan nak, tinangad ka, agar aruyot limuglingad kandara, iti lawlaw na ibalangat ken kasi, di kinita, ngem amok iti likudam, basod ko imbaklen. Basta ngina da iti dano ni Apo Fred Kibol. Numadlaw tayo dagi lima man naniw. Malaksit iti may sakin duwa nga daniw da po Euro kina po Baksa nga at least da makita tayo nga pagpalnad iti Hawaii at adda nga dagiti daniw dagat may papanitiliw at iti kuan ni Apo Kibol ket may papankin ni Apo Jesus iti nailansa ay di nagsagaba and mabalin nga digiti nga dandaniw mabalin nga or ihakar mo ori no dati nga daniw ket sinurat ni kastoy nga mananaw iti Alaska kasasan man ngagbaliw ya so dati kita antay ko mga manurat siguro manurat and mananiw nga makakita ka iti palnad noon niya nasadino noon niya ti mapaspasamak iti data adiso iti data nga tiyempo tapno reno kasano at damat pamalpalatpatan tayo moresan tayo makadanon iti data nga lugar at magsaw tayo nga saguday data nga adiso ayan tapno sungar nga tas pagarigan man naniw ka iti may isang adiso tapno morekas kasano at damat may pakitam nga pingir gayan mga diso so siguro maalayo dahi kahit ko nga ipaawat ta narigat nga idiktar tayo ti kahit adiniwan dito mong galmay sangam gundawayan tayo dahi tsansa dahi gundaway nga da tayo iti may sa lugar aman mano ti makapan ya ta adagado tayo nga man naning Ilocano ket may sadwa kayo lang at da iti may nga lugar
And gunda wayam dayon kas pagarigan ti magustuha ka dagiti kas kada apo Dionisio Bulong, Reynaldo Duque, Jose Bragado, adda da talent da nga uray no sa dino ti papanda. Kabalan dati sumurat may papan ka na pananda nga lugar. Although mostly salaysay. Siguro iso ti dinawa ti editor ti Banawag. And Jay, nakakamatak manong kuno ni Adi Sherwin. Nagano dato yun. Usaran tayo da jay talent nga data kada tayo. Usaran tayo tano maaaramid may sayang kat may isang banag nga masapol tayo pay siya ay bagbag kita nga masapol tayo tet adupay nga panagi dokumento panangiladawan iti may sa lugar nga imbilang dagiti Ilocano a paraiso. So gadutik dandano iti may papan iti ayat, may papan iti iliw, and ano suratem iti may papan iti Hawaii uno iti ay mga diso siya. Hindi ako may bagbaga kasi amin dagiti sinurat dagiti binasa tayo ta most probably adumot dagiti sinurat da nga nang tungpal kada dawat tayo kaya sa pangarigan ni Apo Arnold Baksakat at dagiti sarita ng nakapasamakan dagiti sarita na kat sa Hawaii, and may papan iti Hawaii, may papan iti panagilanding relasyon ti agad dayo ti edad na nga adad nga napaspasama gaputa. Well, nagbaling nga kultura tayo dahil panagilanding dahil natayan nga lalaki no, nabalon Hawaii, Hawaiano, agawid J. Locos, mangilanding 18 years old, 19 years old nga oray no danobyo na siyempre sangsangin mo nagkasang mga gasat dagiti agayan na yaten nga 19 years old pag sinahin ni dati kaya naganak data dahil babae nga 19 anyos ipasawa dakin ni 70 years old, 80 years old nga Hawaiano ket agag subli day Hawaii after 1, 2, 3 years na deads ni Hawaiano masawan tumot sa baling ni saan ko nga pagkakatawan dito ado dagay kas nga mga kaso, and pagimbagan na medyo inawat tayo nga Ilocano nga nalagan dahil ti pagimbagan na mat tayo sigurong Ilocano nga ti panawat tayo kung dagiti bambanag iti biyag tayo nga saan mat nga padagsanan unay but no ararigan anda dagiti san nga miso ta unfair sa pagarigan kada di babae teenager pa lang ipasawadan ka na tayangan so kapo lang iti kayat naman ti makapanjaway piman yaka mo no mas pasamang pa ita sapay kumata no mapasamak man is gaputa ayat gapu iti ayat nga talaga san lang gaputa kayat mo ti makaadak iti Hawaii. So ajay mapantayon iti talo man na yung medyo nabubing ang dagiti mo na nga binasbasa tayo iyon na tayo ni Apo Corazon F. Quiamas ni Manong Rasi. Basahin tayo dani yung nagat ito'y Ewa Beach. Taamo men medyo nga rod may excite na nga ko nga makabasa iti sinurat iti may sa man nurat nga Ilocano nga dito sa baling lugar may papan ko dahil nga lugar wala nung saan ako mapagpanjayan at least ada pumalpalatpatan dito'y Ewa Beach
iti Fort Weaver Road, kasla kulalanti, ngagin iniin dagiti lugan uray pay iti kariwetan ngagsapa. Kadagilap ti payak agangat, ti agmimiray asubnget. Yan ninag na tiladawan tinamnama iti sango ti manibela. Asang sanggulen ti di mabannog at akyag. Tapnod na maipampan na bigat, ti agdardarapdap akasasaad. Iti umaldaw, agparada dagiti bulalayaw, ang nagbestida iti angep. Agsasalada iti sirok, dagiti agdadagsen nga ulep, ken arrap nga init. Iti sikigan ti Diamond Head, isuda dagiti rangtay amang itunda iti tatapaw nga arapap. Tanupay na si itmet dagiti dana ditoy, kunada a paraiso. Kas iti panagmulagat latta dagiti limasong mata. Kas iti panakabenat latta dagiti agpakil na piskel. Tap nagpitikmet latta dagiti barokong. Istagina dagiti dani na po Corazon at Llamas. Dagiti kakasdiyan nga dani ti sapsapulon ti inumo nga sinurat ti iti dati nga panangtartar tayo kung dahil man iti Hawaii iti mananib iti Hawaii nga nakita tayo nga nang ipakita ni Manong Rasi iti may isang ladawan iti may isang aldaw iti biyag iti may isang Hawaiano manggag nga Hawaiano and pakita na nga sabot nga literal nga paraiso iti Hawaii, di masapol nagtrabaho ka, takong kunada nga rod kat dua talo, ado ti trabaho syempre ado ti trabaho nga masapol nga kaputi ka ado ti bayadan pagimbagan na ado ti trabaho so nga ada dua uno talo ti trabaho na tapno pagbayad ti balay ti kotse naduma pa yung bills salamat lang ti Metro Manila kin kasmat ti amin nga syudad syudad ngamin kat kapag pagpapadamat amin ti wagas ti panagbiag and magatang ti amin tilang bentahe dagiti ti abroad and dakkel ti gatad ti pirakda ni kumpara kas pagarigan ti pisos dito Metro Manila dadya lang medyo napudot kaya kata pati electric pa medyo napudot at ibasi so ayay naragsak tayo kalikagom tayo makabasa iti dani at ipay iti dani ni Manong Rasi well obviously kaslakay kahit kung hindi mo nga dani ni Manong Rasi gapo siguro ta dakamat kadagiti bambana giti Hawaii may sumot ti nga rod personality dagiti kayat kumat lately ngamin kat medyo naging more on ayat dagiti damdaniwan ni Manong Rasi awon lang tama ti dagas na dagay personal lang para kanya kat dagiti mo nun nga nidatatag na iti banawag na ipapablog ti banawag at nga natungpal dagiti ay dardarap depan tayo kumamat as sinurat manipod iti Hawaii kada iti pay ti daniw ni Apo Corazon at Llamas sarungkaran kanto manen hono ka barbarang kung tunudan niya panang basa tayo panurnurek tumanen dagiti ulep iti rabaw ti dandani agukrad amay nga oras tammi dawak to ti mawi molokay ken lanay isuda anay warakiwak apetalo iti plomeria iti taaw
bayat asul-suluyan nak tirgat nagdiso iti pakabuklan. Kas kulibangbang iti wow, umay kanto sublian ket akarakto kadagiti minuyungam. Ipapas kung tumanen na pidilen dagiti kadiramos iti linaw asabong iti aglawlaw mo. Lukib-lukib ekto dagiti namaris apayak ko, kas iti panang lukib ko kadagiti namaris apanid tisan ko pa'y anayurit adanim. Kumpasak to ti kansyon dagiti tumatayab, manipod iti berhen na kabakiram, ket iti berde kabambantayam, ipintak to iti muging ti buya ti biag asaburan dagiti pangen ti baka ken karnero. Katikatek to dagiti atitiddo gadaldalan mo, na magsisilpo kadagiti matimtimpurok a kinalasbang mo. Laswek to dito'y barok kung ngakasag na nayon atok tukunak alagip. Ta iti rabi parisan na ka dagiti agrimrimat. Ken agpipirutong abalbalay dito'y ewabits. Kas agtatapaw abitwenit saklot dagiti nalinak adaluyon. Kas kalinak timabangbang ara na rikna. Bayat nga ipampanimid ko dahil di natutudo akan ito apan nagkarkaradap ko ditahar din mo. Gustagnina dahil iti may kadwa daniyo ni Manong Corazon at Kamas kat well mapnoy ka kadagit daniyo na ta kasi nga ron makita tayo ti Ladawan at least ti Hawaii. Sumarunumat ngayon tayo basahin kat ni Apo Rudy Rumbawa. Ni Apo Rudy Rumbawa kat may sapay nga musiko, composer. Manurat pa iti sarita. Damad-dani na nga at least makita tayo ti Hawaii. Kas angup iti bantay halyak kala. Iti panagmay maysak. Adda iliw no sumiplot ladawam iti panunot ko. Agda napag ti barukong ko. Tunggal malagip ko ti aldaw apanagamamuta. Ngem imadayo ka na nagpukaw. Kas angop iti bantay halyakala. Saludsudot man ken ka. Daytoy kadikat ili ko wenno kaputa malagip kalaeng. Kunak sapulen ka. Jak tu maupay. Nupay maukrit sa ket mapuspos dagiti batul lagip. Iti panunot ko. Iti pan nakaulilak ken ka. No namin adinong awak tiya adayom. Tapno may tanim ka iti lagip ko. Nga magparang latta tilen tataom. Amang ipalagip iti nakiddengan analpas. Wan yarig kot bagik kas iti panaglaylay ti sabong nga ahina-hina. Iti panagibtur na ngagmaymaysa iti tuktok ti bantay halyakala. Ipturak tilinaw ako midit iti kaunggak. Akas tanda tilim mamiisan nga ayat. Di ka pabasulan iti nagbanagan ta. Tadamat karbangam. Amang sapul iti bukod mo ragsak. Igam mo ti taluntunum agasat. Ngem palubusan nak kadpay ngagsapul iti sabali ngayem nas. Ngem bareng kunak ti ayat ang nagpukaw. Mawaknitan na kasti panang waknit ti angep iti bantay halikala. Ket iti sisingising ti init yegnat lawag. Tapno inot ngaglunit ti sugat. Hakas iti rukbos manen ti sabong ti ahina-hina iti panang dayas kenkwana.
ti kaipas nga init. Istangin na dahil danin ni Apo Rudy Rumbawa. May papanti ang kansabong jay bantay halyakhala. Bibuyan ni bakat ka yun patayon ni Timaudi man naniw ni Apo Jonathan Toriser kaubingan nagiti man naniw iti Hawaii. And ti naimbag ka dagiti taga Hawaii manurat ti Hawaii. Adamot tinaginayong dati ko ti panagunglo-gunglo kasi ti gumil kasi sa bali pa nga gunglo dagiti Ilocano ti Hawaii. And ado dagiti aramidon da nga ganuat particular ti gumilwaho ag drama da ag fundraising da dajay mapadagkat da ano dagiti moror da ket idonar da dito Pilipinas. So nataginayon da lang ro na kultura tayo naiduras da lang ro di kultura tayo sa Hawaii. Makatulong da pa dito Pilipinas. Matanok nga aramid da toy aramid da nagiti manurat ti Hawaii. Pero diyan sa pulan na ti danin ni Apo Hawaiano Toriser. Jonathan Toriser. Page 39. Ti pangalaan tayo ti danin na kadatoy unpublished libro ti Gumil Pilipinas nga inedit mi kada Apo Roy B. Aragon ken Neo Valdez. At dadang isudat tinag-edit basila na itulong ko dito. Shout out Manong Ariel kunan ni Adi Romnick Asuncion. Hello Adi Romnick. Hello Manong Alvaro. Apo Nad Rieta, Adi Sherwin. Brother Marlon. Apo Sani, Adi Des. Bird Balayan. Bilmer. Apo Delpin, Apo Dr. Armando Diga. Manong Tanod Bito Amorin, Kakatanod Daniel, Apo Elmer Gamulo, Adi Marcel, Bro Rodel, Adi Junli. Thank you. May sapay nga man naniw ni Apo Jonathan Toriser. Pilpilya dati kagapuan na daniw na Moreno kapadadamat nga nagwapo. Ito napuluan iti talo a daniw. Daniwan suknal. At daliday ng isang bay ti angin. Kad mailansa ti dagaang. Iti agpanes ng aglawlaw. Sarungkaran na kaita dagiti parintumeng. Tapno may day sukal dagiti tanamitim. Apang riing da iti nasimbengen apan naginanam. Nga madakadipay nga takay batugan da dagiti kasla sa miweng itan apakaasida wenno panangidaw dawat tapok ti kay papanandan nga itayab ti masadsadot nga lipugpug wenno alunonen ti daga daton awanan ganaygay ti darang ti kandela takabalan kadi nga rod tikitikit wenno padepa nga tipaan tininot apan nagrupsana ket madaleb nga gluspak tinagkalaiganen asa kaanan saan nga manay ti dagumpo dagiti sabsabong amay daton iti ulwanan
Wenno dagiti kan kanan ken kola nga atang taamin dagitan ket awanan kay papananan nga ayat. Pakada dilagan nakan tinakabengbengbeng nga ulep nga mawala payag dagita dapan tapno mangegna ti pakdar ket di siwek paylaeng day tatumeng adumaw dawat itinaladawen apakaasi at damaasot sa innek iti kaunggam ket maligsay ti kaslabukel rosaryo aluam ngagtulid ket agtupak iti barukong mo nadagsen ket pandagan naka apakay gusugusam na tila dingit nalabit kailiw naka ti sarungkar stagina dayati daniw ni Apo Jonathan Toriser. Mangkit kita kiti ko ti dani na dito nga medyo kas na kay dani da po Corazon Quiamas kina puro di rumbaw nga adda mailang nga may papanitiaway and more on awamot agiti sila kada kat mailangan tayo nga lately nga minkat nagpasina ni Apo Jonathan Toriser so lately dinaniwan na and paniti iliw may papanitiliday medyo naakaran sa itiliday ni Apo Roy Aragon Apo Toriser hanggang natin duadaniw alipaga idirabi na arikap ka iti tagainap ko karkarawayek tadakulap mo patpat mo ti iliw di makatal na asigga ket pinaginudok ti bara na simang bay kita sardam daka dito'y sibay ko asirarakad kadagiti takyag sila lanang ti pakabuklam iti bagik uramen ta ti mailiwan na rikna ket inton agalipaga ti maymaysa na kararwata subsibanta iti napuspus alinnaaw iti panagtayak ti ramay ti oras kamaten ta ti nabatbati paya kanito ket manen nanaman ta ti ulimek agingga agnadnad ti dapuor bayam nga ilili na ta ti panakailibay bayam nga likumkuman tilawag dagiti ni warasiwis awara bayam nga karayam ti darang ti init kadagiti narnekan akudil dagiti daniw Apo ni Apo Jonathan Toriser and kadagitoy dandaniw indutag na iti libro ti Gumil Pilipinas more on ti makita dito ket iliw may papan iti liday nagpasina lagi mo na nga daniw nga binasa tayo may papan iti ayat and saan tayo nakitaan iti kabalin nga pangibagatay kung mga dito daniw nga adda palnaan na iti Hawaii so tagiti mananiw iti Hawaii Apo and tuloy tayo lang nga dakamaten nga saan kumamam uma dagiti manawraton mananay iti Hawaii dapat dagiti saan tayo nga nabasa ti dandaniw na and nagyay sa kuna tayo nga take the chance gundawayan
ti kanito nga datayo ti data diso tapno i-capture tayo dajay pasamak dita nga particular lang nga pasamak dita nga mangipaay mat iti pamalpalatpatan mi no anya mat ti kasada iti Ilocano iti Hawaii. And stapaya po kat intong bigat dagiti mat basahan tayo dundani dagat dagiti babae man laniw nga medyo natatainganan sa balin to grupo dagiti ubog bimpay nga manlaniw babae itong bigat dagiti medyo nataingan ang manlaniw nga babae. Stagina kat thank you and agan ang tayo lata sarsarang tayo pa lang dito epidemya amanagan COVID-19 kat santay ko mamang daniw. Bye.